Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Diininkera baacho uunu yitinanni jama'a woyim guruppe Allahu salaamti ki'ne aana ikko yaanni mootichinkera misgaana uunannisi sa'u lamalanni techo barri geeshsha ninke giddo mittu xissamikkinni mittu gufichaawikkinni haaree geeshshi geeshsha abbinonke mootichira u'neemmohu lowoho galataho ya alhamdulillahi rabbil alamin mootichinke quraanisi giddo coranni mayaanno yitiniha ikkiro la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhaabi la shadiid ya ane ani oommo'ne ni'imara anenni affine ka'ine anera galata uudhinannihanna ane galattinanniha ikkiha ikkiro ani oommo'ne uutto aana uutto ledeemmo'ne ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hattoontilla Allah subhanahu wa ta'ala uunonke ni'ima ninke aana techo kiirro yinummoha ikkiro geeshshaati yine ka'ne anfeemmota dikkitinoteya. Woyim manchu woxunni woyim birretenni hidho yeeha ikkiro mitte aafiya hidhate hidhe dafanno ya. Mittu manchi lemisaale ille xissantino manchi mitte ille soorrinannihu woyim soorrine yine dandiinanniha hanafi ikkeemmeha ikkeemmero mageeshshi birre soorrinayiro ki'ne kalkuleetiini asseya. Ille agurrena giddoodi mittu muli woy libbe xissantuha ikkiro mittu manchi hattee libbe soorri'no yiniha ikkiro miileenete mininniiti mitte libbe soorrinannihu yaa mitte mule seekkitine macciishshe roduuwa'ya. Konne wo'manka ninke aana sase xibbenna leyaa maggaxaaxame worinonke mootichi konne sase xibbenna leyaanka mittu chiggire nookkiha mitturichi xissammommo ikkinne assinonke mootichira ninkewi hasiisawo maati tiniha ikkiro galataho yaa. Hattoontilla hanni wole gatteena wole agurre ninke aana noo ni'ima agurtine ayyare tanaffanseemmota seekkitine macciishshe. Mittu manchi mittu ayyare tanaffasikkinni sanosino afoosino carqete usudheemmeha ikkeemmero ontu daqiiqi balaye dikeeshsha ko manchiya hakkonte tsaxxiti yaanno. Kayinnina tenne ayyare mootichu natsa ayyare tanaffanse adhineemmo gede assinonke mootichira ninkera galatunkaani ajannaati galata aa noonkehoya. Mayira woxu hidhino yinoommoha ikkeemmero wollahi hidhine danfeemmote yaa kaffalle danfeemmote yaa goxicho haadhine la'e hee mittu misale mancho hashsha birre noosi manchi birre heedheennasi goxicho afi're digala buxichu xenqe yee goxe galaa noosi yinanni manchi kayinni goxikkiti galaahu yaa mayira hassawanni cinqete cannaqamanni te duniya hiisseemo daha ikkammokka koricho ikkammokka yaanni tacanaannaqamanni goxicho hoogeeti galaahu yaa kayinni na atinna anina xenqene gonxeeti galleemmo umboommo yaana finni midashsho hingummokkiti galleemmo yaa Konne assinonke mootichira galata duuneemmosi roduuwa'ya. Hanni mittenge mootichaho galata uuno hee'noommo aheenne. Alhamdulillahi rabbil alamin maganoho galatu illosiya. Na roduuwa'ya albu sa'u lamalara hadiisa la'ne sa'noommonka nebbereya. Kayinni hattee wirro asse mala'nummo ma assinummo yee wirri asse qolate bayise mule'ya diheedhinoyena ki'ne hakke ki'ne oodiyo wode hala wirritine ka'ine la'esiya hakkun hadiisu mayaannohati la'ne sa'noommohu Hussein bin Ali zaggabino hadiisa da'i maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka shakkisiisannohericho agurte ka'e shakkisiisakkiricho loosi yaanno hadiisa la'ne sa'noommo yaa techo kayinni mootichu yiiha ikkiro tonaa laankinke hadiisa haare kure shiqqi yoommo'ne ki'newa hige yaa roduuwa'ya macca uutine macciishshe yaa الحديث الثاني عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Hadiisu hasani rawaahu Tirmizi wa ghayru hakadha. Hattontila roduuwa'ya Rasuul alayhi salaatu wasalaam utiitu jawaami alkalima no yinoonni Rasuul alayhi salaatu wasalaam. Ani kayinni Allah subhaanahu wa ta'ala anera uunoe jawaami alkalima jawaami kalimate yinannirichi shinqicu qaalchinni loworicho akkaattate amadino amadinoricho jawaami'il kalime yinannisiya. Isi kayinni shiimaho isi kayinni shiimahona hakku shiimurichinni lowo haati akkattete haare amadinoya. Hakkee amadinoha hakkee shiinqo isi la''attote shiimarichooti. Kayinni cu'minoricho giddo amadinorichi bexaami loworicho ikkinorichootiya. Hakkura ለምሳሌ du'u giddo la'nummoha nafa ikkiro rabbana aatina fi dunya hasana wa fil aakhirati hasanatan wa qina adhaban naar yaanno quraanu aaya nafi la'neemmo wote qaalise shiimaho amaddinori kayinni giddo duniyate aana noo wo'mankaricho cu'mite aakhirahano wo'manka cu'mitino ya kunni sainorichi nooni duniya wo'manta amadde Aakirano ledde amaddu. Wole hadiisano ammalaakkato'ne rabbana aatina mooticha uue fi duniya hasana tenne duniya aana dancharicho uuyye yine. Wofil aakhirati hasanata aakirateno yoomal qiyaamate barrano dancharicho woffaqe. Waqina azaabannaar azaabu giiranni ati agarie yine du'ichi qallaale dikkino roduuwa'ya. Konni roore aakhirano addunano adduniyano wo'manta gamba assihu eega woli konni roore hansaarichi nooni dino ya hattoontilla roduuwa'ya kune ko hadiisano la'iniha ikkiro min husni islaamil mar'i Abi Hurayra zaggabino hadiisi Rasuul alayhi salaatu wasalaam min husni islaamil mar'i manchu isliminnu seyasi woyim danchimmasi woyim isiliminnu mulo ikkasi wo'masi tarkuhu maala yaani maala yaani ikkinoricho agurasiiti manchu isiliminna wonshe cu'mirino yinannihu maala yaani ikkinoricho maala yaanete yinannirichi roduuwa'ya duniyasirano diinesirano xaqqamanno ikkiricho Koricho looseena duniya xaqqamaae yaanno ikkirichi, koricho looseena akira'yara ikkae yaanno ikkiricho kore agurasiiti. Duniyateno akirateno xaqqamannosi ikkiricho agura isiliminnu manchu aana wo'ma ikkinohu gedeeti yini ya Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Seekkitine macciishshe roduuwa'ya. Min husni islaamil mari yaa mayite qawluhu min husni islaamil mari ay min tamaami diinihim diinesi wo'ma ikkasinniiti fadalla ala anna diina yakuunu taama wa yakuunu naaqisa isliminu woyim diine manchu aana muluno ikkitara dandiitanno woyim gimmaasha woyim goddaltarano dandiitanno yaa mulu ikkitannohu mayinniiti goddaltannohu mayinniiti yitiniha ikkiro lemisaale tarkuhu maala yaani maala yaani ikkannoricho aguraa yannara diinesiranna duniyasira xaqqamanno looso calla loosa haraha ikkiro manchu diinesi mulu ikkitanno yaa Kayinnina diinesirano duniyasirano xaqqamanno ikkiricho loosaahanna cooraaha ikka yannara ko manchira isliminnisi mini hiikkanno ya naaqis godolo ikkanno ya qannasaasihunna wo'mannosihu magarinniiti yitiniha ikkiro bihasibi tasurrufaati saahibihi ko manchi loosaa loosinninna woyim sarrafa assanno huneetinniiti yaa qannasaranna ledara dandaanno yaa tarku maalaa yaani yiihu dakkimu diinesira koricho looseenna kurichi diine'yara xaqqamaae yee ka'la hasiissasi yaa mitto looso loosara albaanni koricho loose diinete afi'reemmo xiqime noose akirate afi'reemmorichi noose yinanniricho koricho wo'mankaricho la'a hasiissasi yaa. Hakkee laihu gedensaanni diine'yara duniya'yara xaqqamaae dixaqqamaae yaannoricho afihu eega diinete xaqqamaasiha ikkiro loosa hasiissaasi. Diinesiranna duniyasira xaqqamaa ikkiricho ikkihu eega koricho agurasiiti. Maalaa yaanete deemmo wote ninke ninkeneewa roduuwinke ledo ikko gooddanyootinke ledo ikko diineteno duniyateno xaqqamaa ikki qalde qallandanni gizenke mulla saansa hanseemmo yaa. Xaqqamaa hakkiricho aguriya. Diinekkiranna duniyakkira xaqqamaa hericho ikkiro loosiya. Kayinnina diinekkiranna duniyakkira xaqqamaa ikkiha ikkihu eega koricho ma assa noohe ati? Agura noohe yaa. Koricho aguratto yannara isiliminnikki hiikkaanniiti harannohu? Wo'manniiti harannohu yinoonni yaa. Seekkitine macciishshe. Haranchunniti co'noonihu Rasuul alayhi salaatu wassalaam min husni islaamil mar'i manchu beettira isliminnisi mulo ikkanno woy wo'mannosihu maloosirooti tarku maala yaani maala yaani aguriha ikkiro maala yaani agurihu eega diinesiranna duniyasira xaqqamannoricho loosaha ikkiro ko manchira isliminnisi mulu ikkino yinoonniya. الحديث حسن رواه الترمذي وغيره هكذا وحديث آه ترمذي حسنه يزغبinosiya hasanehonna sahihete yinanni hadiisu daraja giddo አሁን ሰሂህተ yineemmo hadiisi ለምሳሌ ኦንቴ ደረጃ ወራኖ ያ መቴ አህለል ሀዲሶች ወይም ሙስጠላህ ሀዲሶች wortannorichooti onte higge hadiisu mannooti wodhitino higge noona.